Die Brücke nach Giovanni Pascoli, Übertragung von Anton Wildgans Den Himmelsrand verbrämt grüngoldene Helle des Monds und löset Flur und Fluss aus Nacht. Mit Lauten, die wie Schluchzen aufgefacht, am Brückenpfeiler bricht sich Well um Welle. Wo ist das Meer, das ruft? Wo ist die Quelle, die zwischen Gräsern murmelt? Welche Macht trägt dieser wasserüberglänzte Fracht zum fremden Meer, von fremder Bergeschwelle? Nun geht der Mond auf, die Zypressen biegen die Wipfel leis am düstern Saum des Stroms, einander flüsternd in den Traum zu wiegen. Flutenden Silbers, schimmernden Aroms, ruht das Gewölk, das unsichtbar erstiegen, die blaue Leiter des kristallnen Doms. Il Ponte di Giovanni Pascoli La glauca luna lista l'orizzonte e scopre i campi nella notte occulti e il fiume erante. In suono di singulti l'onda si rompe al solitario ponte, dove il mar che lo chiama e dove il fonte che esittà mormorando tra i virgulti. Il fiume va con lucidi sussulti al mare ignotto dall'ignotto monte. Spunta la luna A lei sorgono intenti gli alti cipressi dalla spiaggia triste, muovendo insieme come un pio sussurro. Sostano, biancheggiando, le fluenti nubi. A lei volte che salìa non viste le infinite scale del tempio azzurro.